Yo soy Rosario García. Yo soy Carlos Pérez. Nosotros somos personas con discapacidad auditiva. Junto con los subtítulos es una campaña que hemos iniciado hace 4 años intentando que se mejore el subtitulado en los medios de comunicación. Yo soy Ariel López Mato, pertenezco a Proyecto IR. No digo que por nosotros, pero hace poco el Teatro San Martín inició una campaña que se llama Teatros Accesibles, que hay una cantidad de funciones que son subtituladas. Yo directamente, si no está subtitulada en la televisión o el cine, no voy. Realmente no entiendo nada y me pone muy nerviosa, prefiero salir a caminar. Sí, puedo ir y escucho, pero hay muchos pedazos que voy a perder y eso te da una sensación un poco, llamémoslo, de no simpática, con lo cual hace que uno termine evitándola. Cuando no tiene subtítulos, directamente no vemos televisión ni vemos cine. Estamos totalmente excluidos. Sentimos indignación, impotencia, bronca y bueno, nos sentimos fuera del mundo. Eso es lo que sentimos. Acceder a contenido audiovisual con subtítulos es bastante difícil en nuestro país. Desgraciadamente no se tienen en cuenta las necesidades que tenemos las personas con discapacidad auditiva de poder entender las cosas que están grabadas y que son culturales, que son educativas y que para nosotros es una necesidad realmente importante. Si podés acceder a Netflix está todo lindo, pero si no podés acceder a Netflix, el aire no te da nada, ¿entendés? Entonces es como que es muy distinto en función de lo que puedas acceder. Sí, teatros accesibles, sí, por ahora son pocos. Entonces si podés ir al San Martín o por ahí al Cervantes, bueno, bárbaro, pero si estás en el interior, va a ser muy poco lo que puedas acceder. A los productores de medios audiovisuales, nosotros les pediríamos que tengan en cuenta siempre que hay un grupo de personas que no oyen bien. Esas personas necesitan subtítulos. Hoy con la tecnología que hay, el subtitulado no debe ser demasiado difícil. Bueno, yo creo que también mismo para los chicos que ya leen y ven dibujos animados y realmente no hay dibujos animados subtitulados. Solo el programa de Panam que sí está subtitulado, pero si no, ninguno. Ellos mismos quedan aislados. Sí, yo me pongo los audífonos, pongo fuerte y puedo decir, oigo. Pero si yo tengo el subtítulo me siento mucho más seguro. Para nosotros realmente es muy importante contar con estos auxiliares que nos permiten sentirnos incluidos